bibiachi mo bibiakwa ba mfemra emergency Ghana TV so odofo nsem sisio nsem hihesuma se ankasa na mesrame kasa mu meme binu amode mu rebusia baakuma na mode mu toa mu bu atopa kwa na mu bu abusia no mu bibi esia adofo so wo hwe video we ya betu fu ni nyane se ye abante bi akwakobo awe abusia baakubu mu nan emu mewo wonyina waro mu nyina sitire na dofo akire kwa no bibi esi bibi kuna esi no dofo entwam ko kame ho ni enkonko hwe bibi kuna esi nwate yenkonko tiemu nsem ene obedu nso ndi oso mpeni kunu bio nam enyema afane ni so ntino odi nsa shinap ene ring ene aba program nso a adofo esi wani nsa se kacho yenkonko tiemu nsem ne ne ye ba message ma adwene awa kire bio nkomu enkodi sa adwuma wu entie ne ete saa de a ye de hie na wawuo no ansa na ye beti ase na yagye ye de hie no se ye gye no akwa akosie no ye gye onioma bi Professor Kofijaba awie ma ha Prof na mpom te say very good management na de yebeko ngakra enunti na se ekɔ school kura no a management ni yesua enso de ka ho no na wiei asɛm a ye tete se abusua bi aworo efunu bi de akyɛ boyfriend no sebe emu asɛm weden Kofi wona asɛm yi kura wo nya abotre ma wo ho kyerɛkyerɛ asɛm no mu mientie na akọ bia ya na wasa sani awo kan ade se abranti na ni agba dem wo kura fi na ja saye to da mpani so we ya saya na ja sa kan si ja sa ka abranti e se de obi ka bo aso ni topa waye nyambra to na bu nyambra se bi na so na no na so ma busiano aso ne peki ayire ne dankra ya Omoje no efata kwa wiso afu emuru ede amano na ne sei kati yi ko modene ebo wura eye ebusa ye ka wala tini ani ababa baba ko sha ke ti ju gete ke so mu khuri de mina nu ana ebusa no eti ebusa kati awama waya woni no eko na krande yesi efunkunta afu anwa anyamia no muni aba awawari eyebeka nta yebusia ni kunu mia enti wo ware no a eye enti ebera eni no enti asu tietia emfiri wo mama meduruta na de setinto nta mo kaso agai kache no ade osie eti yake wo busia ni nta wo do osie ayo eni ka baba wani jai se o ti ga na ko bia wa na ti o research binu mo ataje ti fufu o ma ni ma o mu so ka ti ni apa wa na jai o ti jai ni wo ta ko kambushi ni fufu wo o se kuro na mo atam do fu no ne na ja ke ari atu ba ko no ba bi o bi ti ye no so asemba ba da bi ana ni ya ka ti ni na ba so no e they can have a opportunity and then Coco Yama and the I was now would be probably from the mission wabo. Then more modern any buyer to say a bear. One to us people to be the Mura. So I was on the one of the summer that you and so like that. Everything so to me at home. Now, Wabra, Anna Morpole, I was young. No, only to a only could I one not be in the I tell you, Kofi
nyabotre baby a wadru na baby a wo hye no wo kasa baako agigim ase ekowom mienu wo kasa emu san twetwasi enti wada amasa wo hye dan mu apie se hands free tuamu atu free ena se uni baby panso gina na wagina yie kakra de amaye ne ate wonka enti eba ne sama ayema akrachi ni twetwa enkokọ ya mamre die dikan wie ye no ene ye den mo ni ye ente krachi omushi akuma ko ya ni abi na bi ye robra ba wom wonu edi mutiti mai pa krachi omuma ne ntu sa na mo no na mamre ni aman ko bia mudi na kwa wie ya eni na otwemi enza na sa baba aware na kraki ya sa konya ne na to abasako na kwa yi wadi atu na sa kanya honhom na nyame di ache abusia na dwunu ho a wo monte ase ana we Solomon obusia ni no wo mo dwunu ho mo hye da wi ase ti no kraki ababa wa na ni nyai ehun ahi ana ya ababa wa no ka kire kraki ne se abusia ni tuetua wo na so ewo wana motuo no hu enti broni beka se to cut a long story short omuntu every sabro no so nkwatra bro no foforo so na odo no omuntu min kan manchiri mu se nwa na aja omuni omudo mu omani gi enwie peye ana tipa omuntu se omukuku ni omukaka omu na ekwo eno na abusua panyimi ni abusuafo ni nyina ka kire obare ni ababa awa na aja sabra no o mato odo mu ntintan ne se omuma branche na maware anu oba no so no obi amaji na ware nemo ni omu ye no abusia no so omu agitu mu enye yenu na omakwa omatiko se no anu mu beya omu wuru omu nsa ehire omu kuse omu gusugu nkra omu angasa emfa omu de omu antise dogo bi enu abe na eja omu de omu atita omu koye ebre kakra chi a enche ye ya no mu wo no mu sakra chi na emiemie na ni dai ana e wahunti ana se wahwe ase e wo botware no so wo furusu atwitwiri kase tisa kura wati kokunia no shanso kotan omu pata na mpata mo sakra chi asambe wonante sie pa ne sei na obi mi awani ana krachi na ebe siese bo abusia mikura mukoto dwom na ti koti ama na so amiyem ani sei a aya wonde hye no a wone na ti kodo mu wo bra wo mu kan ho asema wo mampan wasi kuma dwa bi ani ade se oba no ebra kakra bi a wo se ne hododo no na ni nyina mu no wo ya na adwene se wo hwe na ajanka wo de na ko ayaresa bi akopɛ na ayaresa ode no ko ya wantimi anta mafie bi mu a wonam so ato na nanom wansi adu anu na abusia no si afari yo pa na onsa aka na krachi ma honya hasa de oche akurasi akokɔ na firi ha ntem na ko na obi ama o ma ware na sabi wo ba ba si yie fa ya di nyami ja ye shira so kusa de ma sadi ye shira so ma wo bra na wo bai bibia wo kwa wati ko na wo jitu mu na wutimi ye ho adwuma no sa akwa nkoro na fa so na emunu so ye de chew na de odo be ye no fa kokoye enu na krachi di ne sagu ni tin wo ya ase so wo bob na no wo todwum ade ayamiu ade ayamiu nisumi mo buru mo bu ade ayamiu enu ena obo modern edukoto empanyimfo mu wo kuro no mu ka bi wo mu wo eye bayrebo ne ne patebo se wo sere asodin ne asobrakie no waye ne abuaka ne simunti empanyimfo mra ne nsira bem empanyimfo ko ne nsira bem na abusia no ekire mu se ayahwe asamba nipa na eka ana nim nim before matimi aba asem ni bibiri no nkin ne anwafo no omo ka se omo bo wona no asem no agu a anya de se ebetwa yi daachi bia e bia na se do omo so asem akoto wona nim nti wo ma di atum se omo be so asem no nemo
yo oni enyai mi enyai akese enyam papa enye nyantro nyam papa akese miensa omoje no enu akiri enkokọ snap nkosia eni ne ekeka ho a omudi ye amamra ni amande na omba dia jare ye beka ne se ababa awano chafana aba da hwe eye abusua no so de be ya wo betimi enya kwan na eja ayielu wo maye wo bra akire enkofa semfufuro bi ama entimi no kasa ide krache no wono mo ko ye ni gitu mu no ni ko wie ye ne se de ko ye ne se krache no wo mu chire mu se wo mo de ya na eja emprempe die nanka won fa nyae ni mra wodi wo sia yo timi di nyae no snap no eni kosia no na eka wono de wodi akọ ama wodi ka bia ye broni beta se prelims amamra edikan ahwe afiri honum na mum de aka ye sika no 30,000 Ghana cedis sika no 300 million endo no wa hye se bosumi ye koti mu no awiye obobo modia pesika ne de aba ama abusua no atimi ahwe na eja wo maji e de asoso akwa ye amamre ni amani etwa to okura ansa na abusua ne bagi atumu se emu no afa de omu bagi na omu kirem se omu agi peni so mbagi emu no kura aye no esinisi oyai ehuka adakaka amraka mpopito ni nsefu apetition ebe kwaso wo ye na sidia because omu di share de omu so what airport ne brenya nso ye ekono beka hu bia me yasu abusuan mu mfanyimfo nti se wono nam na so me na wuburo ni se prematurely ani na de otu na me na no wono na beto mo na akwafa sa aka na ba nti abusuan no akire mu se na o ma bomode aka na chi ama na ye yie no so ama na ye fewo enti kwa bia obi sa ya na hu jiri se mo asi ewo eye bayere bondo mi abranso enu no we die asemu mpenipa ne nipa ene pede ho asem prof wadawo maboa no ha enti saa nioma yi a abusua no gye nwan snapo nkosua nkokọ na 300 million 30,000 Ghana cedis edaso no anyanyam bia nagina ye ne sen die enti ene abusua ne se wono mo gye saa nioma yi omu kire mu se abusuan na krache na bon anu odene na abusuan ya kan wasemi mesere krobofo abusuan na omukọ omu nchi akọ hwehwe mu no se omu anyi sa sika no ene sa anema no a omu di be ko yebeka ne se wona abosum ne bia se so omukọ no omukọ ya amamra ni amane bia ansana abusuan watimi asan ya omu kirem se beba beye kambia beda hono mu a even ebiade beba kura be che ne yasin nti enu no ye nia omu di hwe no omu di ai amamra ni amane bi ese fata ansana abusuan atimi agi atum se sabio wonde hye na mu no obetimi agi na no akiri ni obetimi so involve won ho awo abra krache ne sabio womun eka bom ayayi okay afemi enhwe se wode de wafiri mu ka ho a na che se ema dodo sei wo sa abusua kro na mu na bema no one wo no mu awe apa so se de wafiri mu ka ho a na eye ma miensa na kire se kraki wabo modi akimi eku modi na prof we saa ma yi a ye ka wo no mu asemi na wo no mu hu kire se kurei enhyeda nye kuro tetrete kakraka akurasi asem nso de etre enti na saa ma yi wo no mu nim se asobasi we woni menua ana me ma menua mabusuani na atwempna ena awie no ose ba bepeme no wo mu hu na ana no wo mu nim kobia wona nim sem
Woman some woman in some. Nasa krachi no mintimi hu se ne katrema na ya prade ni bia. Mintimi nchire. Onsa afsa katrema. Wo yi to wono ma na ntoteboa ni nyina di mirika ekofunu hu. Aya omumomu ko wi apra katrema. O mani baba omu so no wasam o magu eye ne yam. Sa katrema ni bi na misusu se krachi no we tan se no otoso miensan ekura wa firi mu. Sere mbi ka chire mu wonu bona gita na ni ase kesi o. Wajita na ni ase kese se di otosu mienu na krachi no bebo wura abusia no mu no abusia no nhwe ama ni ntwa nyai anasa amamre se fata wo nkuro mamamre wo mu nhwe nhye no ma ne nye enso mu ya amamre no sa amamre no wie ye no a eni na otwe miensa o na krachi ne ni ababa wa na to basa kudu monten so we ye krobofo abusua no otisi mbema na ankaza nso ye die ni dama no nso no eye kroboni abratie na paadie na de wo baba asade mpanyina kase de wode ne krama no wonne yi na no kase wono ena nso wono ye beka ne se kroboni ni bi ne ntina wo wasa akụkọ oduro na ka fia ye twa wasu ana ye twa moja gusu wo mudie ko bia san ka mu ko no kura ye bon kwantene ne akọ na so krashi kahwam no wasi wo agro konfo wo na ekọ kese ano na dodo na kaza so wanya kroboni na sebi o kakasa fufuro bia nka bebonu ata bia ono ye kroboni ni ntin ena wo wasa akụkọ oduro na se wo technical know how wa yetimidi wura fie ba ku bi mu abra ehun nyede entachi enie sabusua no emu ya sakra chi de wadaroma gina so ma me de mfonyini bi to TV ne so sese ya mo amuwo Facebook ene mo amuwo YouTube no ba bi awo bi awo monitor yem bia me de mfonyini to so mfonyini ne nto so ma me na samfonyini eye emrantie bia ekura nwan na ekuta snapo utumi hu se snapo miensa enekuta mrantie no ena enwan no we wo ma meto no wo ye kire ha wo ma meto no kumase die ni bi wo hwa we ekura na se ano mpetoye gonga kumase die bia kaya die ye dware na nka hu so mugina ho a wo mugina so pa mehu emrantie nan ba ko hye kokko ya fita dedam ba ko hye tuntum ba ko hye fita kokko ani tuntum dedadam ena ba ko nso hye tuntum enu won mu kura nwan miensa ekura snap miensa krachi a wono na wakwa akodi djuma wo sa abusuan mu ama ba ko awu atode so yi wogina mu bia na wono ne de hia uja omo mutro na o se so ya uka no ba ko che itali ana ba apa da kira wace ni kira sin ma min kira da ita aka wace ni kira sin oh okay tintin na wo mu no tintin na wo mu no wo enti ni ba bia wa enti sabre wei no na wonu mu di nwan aba abusuafie ho ana me ba cho sa pepe wo bra ene akadi ana katika no hono di edi ka ba ye no ene yo so enti se sei de abaya no wono hye fridge mu hye fridge mu a laki ene o mama no wono ane di na dia question ena na nse bia kokko ne dabre mu to chen ni titie so fa nti lese e ka ma bi o de wo ne bi so a de gbanyina kanon asemu mpenipo no ani ni gani free kuro ni mu na hefa no omo koye ekobo omo hu adwa na ne nkase yemu no se yade bei na akoku abaya no omo tu free ayo hono mo no eye mami abra no
mu ko de won mo nan takati ko mo jana e se ababa wa ni na o complain e niki jano e chinaja ni man ka niki jano go so ati adian ku na nyina ko dura soro be na so o ma so o din ko du anya so hospital community hospital no mo chiri mte ya ene di baba wa mi chire ke kwa na obeko pa ni ni ani ampa na ntuma itini edekoi penatwe a abusuam pene so eno na akọfa asemi di abrekrachi shafa pepe na ko bia ba ni se ma ya mienu nu a wodi nkan ne wo no mo twe ye no ede an wo no mo nso ahokeka te wo ma go funu ndi o mu mienu kan se enye Yesu aduma nka yawu kojo to se wo mo no dia no especially di otosu mienu no mu twa enwa egu yo se ena wo no na ye yi nyom no doku no kan nyina nse se yese atina no nyina aituta na mo na ebia nka won ka ati atefo no amana so bi pa atrim se wo ko ba bi ni ba kokura ne ni nyaje ya wo ba jete so da ko bi la lai se ni pa wo ma pa ni bi a no bu cha u pri mu a le di e tibi ko ko mu no so da e be ni aso atno wa nka sa uri pe bia. Okay. Kofi odi edi akire yenko so amfa yanini akire na yenhwe ba bi asusan de brode no befa de ebesi bia no ye besan ba onchen bio arofoni ade hye we ye Professor Kofi Jama na asem we ya asie eya asem kese se okọ awade anam pnatwe na se abusuya esori gina kasa yempene so a eya ahweyi saade wei enemre imrantie binom dodo na de wonom ya no ye de wonom ya no wa hu se ma wa abusua ni mu enti abusua kuru mu enu odi mu ahyemfiri wo wuram no apie no wuram no apie se ye ya amene wo kasa yi nipa ba akopɛ ebi anuanom bi amiensa enan wawe wonom nyina esese anuanom ne ho wo ntumi nka bia mienu anuafo wawe wo mo bia miensa wawe wo mo sasem we na bi siye ahenema kokoben mama mi bia ono te ho na eyepachiwa ho ehefa na no okosua adwuma yi yakokoben ahenema kokoben dabi hwehwe fats ni ye akwenya baabi ososo na de no de wawuo no anyima kokome na no ye na adwuma no enti wo ka kire maame no se akwa wo ba kokra wo de ka kire se ma ayere mra wo se me ye wo se wo hu unya bi ndwe ene unne untumi nkai hwe enti akwai eye na adwuma wa ahenema kokoben no waka kire akwara no eye ne maame nua mepe akwara aware no ono maame na na di nkan ne ba ma no na pan wo weye no abefa ne nua eba enso de ne kɔ akwara ni ne ye ta pan eno wo weye atiefo munim se sa abrante no wawu diamte ye ne se wodi aniwo ni animguase akɔka na no aduru wawu esi akra de dabre o makosie nkura ye na yewie wawu animguase akwaba o makwa akosie no sa abre ne saman ye ka ne se yei aniwu ache ne saman ya wo gina ne naso a wo su ya hwe na nim bi a wodi su o hwe na nim hwe de se ne wo muni na nim no kwanu tum na wanim ni su kura anya fe hwe a me hwe na nim kwanu tum wanim ni su nya fe na wa wie anuanom no ebi nie enti anuanom no abusua ni mu ede ya wawura mu ahwe de otoso miensa
yes sa ba ye ya nso na wo read otoso mienu o so de gire mu gigire mu secretary de se yakoya amamre nya sa wo wura busua kromu awe nkwada mienu ene ono ansa de ne hokọ ya se ye kasai on de e so ni dem aso ni dem ya wone no eye ya wo mutu free kronim ko kro foforo so a wakwa akowuo wawu be man de na kwese fridge ebusua je enwan miensa enwan ne de enie omu ne guso no miensa ni nyina snapo miensa eno nso omu ne guso no snapo no e de kitekita wo no no ye je no 300 million 30,000 Ghana cedis e de aka ho omu ni gina ho no asemo atokrache no eno no etufu a untie no ene wone owa de achi ame Akra good ha o what to say bra wanim aha eye aha ehwaye mesire mi busa wo wadama facha mese mi busa sa asemi mensa da mensa yam adai wani afra wo mfie sai ulmai I went to tell me that but to me, obro 80 obro mfie aduowotwe because me back I sent my mom but drew come 1961 no more come mon check mama o sabre no wo free hin na beduru asantimam na 1961 no me kromo upper east hefa your upper the frog garu timpanti garu timpani ho na wo free ba ha ho na wo free ba asantimam ha tete ho no nyesese o 1961 he ena aba asantimam sa tam na usa ena aba asantimam na sesi a wote he eti abu akwa na wo ye de na aba ha hwan na do bai ajama kakran na me frik ai pravia na mbasi abu akwa janse wana obitimtina take kan mbasi ai airport runabout me see ababu post office and I'm five pravia na mbasi a kwan ya ofa so ade bai no o woma me ka say me nima anasusu me nima because see the babie no o menchen o woba o ba na me no be ona undi ba bi a oba ne nam se penefone me pache o penefone ka se kontuom ko Nigeria na mama chi e basa o ko Nigeria ona ko tina wa chale pa uko di mfie se wa Nigeria me haya menka I do 26 years uko di wa Nigeria ti wo ko no awo na akwala ne wo ne maame ho wo Ghana ha na ade na uja ne ho na ko Nigeria sampi e di asema olumai di asem na ma uja wo yire ne wo ba ho e ko Nigeria na me tell ni awa adum ayuti send mo se u de ya oba hunu ona na me pamade na me pamade na me ya je kakra ni amanfo pamajima pa anti ne mo no ma bebre mitimi yejuma na jo be 12 atan map ana mo ko fa obi ofure bakwa santi bakwa ono so no wasan di ade pa no ni machine oba John man ana ja mfano menene yejuma na duru ko siara me ko fa me yaketwa so fisrem bai ana menene na tiyo wasanse ana mo ka jama yaketwa me se ko na amadina ba me njini ndi o because menene nyango ne subanti bo modana ko dade ne Sunday onko no onko ere onko yana me basisi am me de dabia me yejuma me nyana anko timsele no me nyana da ho no me 40 am jadam de data de se me dumrika me duru ani abu madaka ne mo adaka kase se no mon ko jeans different ana up and down so different so ja for no mo so chigo soja for nioma me pa me for da me se o ban no ma me pa mo soja for bebrebe se me nyine soja la yo ntina ama
nti adaka na nneoma ne wom no ko ye ne ayede wo boni ni nyina sakara wo boni na wade dai wa sisen nyino no nyina wa sisele papa no na kat tan ano de ko Sunday wo dwane ko ofuru ko enti ba sa no nso ye dai ba sa nsese na nse ma ya wanted obia ba jina ta ma so ne abunya bro enti na wa se me dwane tu dwane free Kumase ha ena akọ he Lagos ena ma akọ Lagos no enti from Ghana to Lagos the ma wu dwane ye no ase no de ba ko pe certain trouser anti man fa bibia bi na me jam no akitu no me shop wo watade ba ko pe de e sha osoro de wo fom no eno ana ade dwane free Ghana e de call Nigeria enti wo call Nigeria na ya afi be mu ye be mu 1979 kama no muto Basanjo ane we have by France teacher ni no o ma ba no sa tam no na no akudu Nigeria no muto abano sagade ne Basanjo tam na afi no akudu Nigeria say the Ghana must go ne kura eche wo ho ana echi me ho de echi me fa menu ni nyina enti ano no e de obai mama wa udwane David, on se me to on se me say I was have fun kaka. Okay. Ya titimi. Me go do as I say I say you know se sa den to me Ibrahim Tairo Mohammed. Ti man ka se me mo Ghana hun. Tu ka so ye Nigeria ni. Man ka se me Nigeria ba do so be se me so am ontum be se me kra se me Ghana ni ana se me say. Hu ma auto mo. O se omo. Enti wudi be na wo de ma omo se e frɛ wo Nigeria o. Tairo Mohammed. Tairu Muhammad ena ne efre wo ho atiefo ne adofo enne opanyini he is above 80 years on the way nim hey na adekudie ntia ede na ba yanim ha no owoba de nam so ma ni dwane free Ghana 1979 wa wutie me satam ne awo na ne enwo Gen Z fo no opam ade Kumasi krodua imu oba santimemu 1961 wa hunu obi mobo nipa no so ofri santebe kwai no no ye join work obe kame ho ani nyina ya adwuma ne enyeska tailor adwuma kwasi ada nesisi ne so waka kire ni nua kuma ko ne nipa yi a waba foforo minyini ni afe no aba ni nua na mfi no dase da ho no a share trouser ni atade fast okoye okoduru ya na mpani ampa ni nua ne ampa de nesisi ne so no sa atam no ya bu ne naka nani soja fo nso ne oma wu ene yayiye bronya brem amanfo pe wo no ne oma nso age ti necessary udwane free Ghana ti onoa obi a oje no bata ne ho na wo ma sa nipa na dwuma so wono nso nya bie no sa nipa wei ene be ka ne to asem nti 1979 ene udwane free Ghana atade ye hye ne soro ene de ye hye de fom ene odi dwane ko Nigeria ye ba be di nkobo ba fidie ne na ha ensam wo ho ensam wo ho sabre no Ghana must go no mienu ni nyina ache no ewo ho beka mu asam de akere yen se ne na Ghana must go no na tie amo Nigeria fonk yen so ye chance ye se ye bo Nigeria must go a se ne yi Trump wa chance a wo ye deportation no me ye man panyina nko me deport Nigeria fo nyina akọ me deport mo you know why what you are doing in Ghana some of you is very bad. Yes, it's not good. What some Nigerians are doing in Ghana is very bad. What some Nigerians are teaching Ghana people is bad. Scamming, robbery, prostitution, so many other criminal things is very bad. Why should you come from your country to another man's country to misbehave? You don't want to obey the law in Ghana.
you teach some people bad things in Ghana. Meanwhile, if it's Nigeria and Ghana might go do that bad thing, you go see what thing go happen. You kill you. You be kunkura ena papa ne kano. But you come Ghana, you get that free of movement, everything, you move free, you sell your goods, nobody worry you, but you are the same people who do bad things in Ghana. Why? Some of you, if you know you need bamoso, na ya behwemo niome bi amoye, edu yo watwe ene akiri ewo yenim ha. Papa odi de say Fataru Muhammad. Fataru. Tahiru Muhammad. Tahiru Muhammad. Okay. Openyini Muhammad. Yes, asem ben ena ewie yi ede waba yenim ha. Yo, me that's. Aja penifone guy yesterday. Is it ye tukwan pesika. Ana tukwan so penyin chira so. Na aja me first run back ma se no. Me ba ye bia asun adwuma ye bibia kwan. Ana aja penifone guy. Ana sam papa ya uwa sam papa o trima. Me bia o sa no babre. Ana mkofa obi a obayi wia me a di corner ji. Mkofa obi man be ye dey kire wasem ni. Mkofa obi man be attachment. Te bunya brain ajuma ni dos na onu so pon no so onu so ni machine. Ana oba ya aja. E wa adepam. Awa adepam, awa adum. Te gusa na aja Saturday pon ye na mka se china ba sa so baba juma china mse yo china baba juma dia. Menso baba me na kwara. You coffee na you go da dia chi ani me ka che menu akitu an se mana for corner papa na me na ban me nim no ana se me nim no suban sa nemere ne pa ajai penfone kan ye enti bomoda na ko menu akitu na anko o da tim sa sorry me sa me enye se ye daniel mi no sa me no na yana penfone kan ye me nsem ye Satama na opam ni omano na onsem ye sa bre na ye omebunu mu youthful age. Yes, I'm in better. Oh yeah, brantie 30 to 35. 30 to 35. Okay, twaso and when gaja ave de menu en kwa wanko sorry ah na mse aja me pema juma na sorry ko do ya bubum maraka na me nyina as center de no akanti maguno nko me fine na jai phone guy aduru te guguzu sa na me ba na me ba na afena adina afeda na so ja fo bako nan on mo birim me papa on be bo nyezi e wa adum ho sama jeje tam no na nyezi na so wa mentina ma yamba bo men komete na me ya from and me call Nigeria. You call Nigeria system that are back set back trouser back in your here falling back right now. We do Nigeria 5 o'clock and I never baby I'm going to baby I'm going to my one euro for the body now I guess I'm but 9 baby I'm a dog. Ah my man I want to say ko na mo ye party bi na ko fa ko nyetina party na se o se o party ase de na mo bi ntima kumi ana mti party na so na de mo se mo di na ba di we aba na se me se no me di o na me di kama na o ji aduane ni bi o party na se o ma na di ba se o mti table no se on fese bia me o mo ni pa ni bia na jam di ya it was about 5 ma ho se paye ana mse akofuru cat ni bi Mesachin sa ma hun baby a me ko sa na me ko Morocco ento me euro fidino na unim obi wo sa Morocco ba kala me chena juma kwa me tse we pastor o friends ba bien sisi ya pastor kwa me ba sa time no wo Nigeria ho akwala no enti ne ho na nka na wo ko Morocco ho ko na me chena juma to no
upon no to copper my dear Nigeria. Okay. Ti wa hu no. Ma hu no. Anaja. Ni nanza na mkoshia be, mkoshia nkofo bi no mu wofufu. Na mtinasi. Omubise nkwana se o me Ghana ni na se. No se mtinasi. To wana omujimi. Omujimi na aja omukoto machine ade chi omukoto machine. Omfreko aguna farmers. Omukoto machine. Me pamata ade ba ko mi enu jai. Omo ye Ghana for. Asante for. No omo ye asante for. Aguna farmers. Omfri aguna ha. Aguna farmers. Okay. Ti ade chen ye no omukoto machine ma o. Mono bebia. E wo Nigeria ho. Nigeria. E na ye dey. Ana me start ajuma. Ne ba ko ai mensa no one trousers me no di mama chicha ya no pepa be 2 hours ma pa ma yi na. O de susu ya ya. Na just say me the best ampa. Ana mo gym tina ho. Ana mo bodge ba kakra be 3 months na nyes ka kan ba me be tiotia mechanic ka. Ana mo sa ko ye. Ana mo sa nye 3 months na mo sa nyes ka na mo sa ba ye. Se me nyokitu no ho nte mo ba me nyokitu no na ye. Ana ja. Tia katika kantina ntua ya binum de chiambi su bisu sanka ana msako ya benefone kan ya fene ade pam na e pasa aw ngia fo so mon pa de pam te se o muta den pam nya dia ebi na jama me kazi sana te dia masinapo na mtaja sa ko sunya kaji ko di meet akokora panimuza Sako di meet. Jadi dalam ana mapa. Na udi di meet. Ko di meet. Ka ketwa na ka kese. Trailer meet. Nti na mu twifri hen kwa hen. From trailer driver. Trailer driver. Na mu free hen kwa hen. The whole Nigeria. Okay. Ne load free for instance. Lagos so na capital Samren. Na mo load free ko. Nti ya wana jambusumi zaidi ko busumi na ndi ko busumi siana my master. Nsunu mi ya city pa mama master. Na mama master din kan mama na musa ko to from man. Wow. Tena cheza fene ni jaba. Mani aka Nigeria no. Ani nam ko ka ho no. Nsunu ya mistake. Ka wase mu ware ho. Na nke se wo ware ho. Ba de ba ko ntema ware nsi mi sa bai. Ba no mi re na ko ade me ba na ko ware police ni oboase. Ana yema bufu oba na me pane too much ntene mtimta na jiro teme ko wale odimi ban ko wana mfa give for se mitade ne ko udini ko na unutu ko ye baza na e fro 1981 and in fact 82 no mu after na no ba na fit then back mi jawan ma wali biwa ko fum na wow na mkacho na ope oba ne dodo de one ne wo ye no de mene ne wo kwa mba fasa mene oba ne mene jino toto na o ye ne ho ade sa tam no ofri ko no oduma se na ne papa ti asobo ya enti wo ye ne ho ade no na problem ne ba ye no wo call Nigeria no na wo san ba msaba na still wo san ko fa police ni inspector our boss wo boase me present na afiamba ebanse adade na hawo ebanse o sen papa say o man war bintina no papa na dini ma police no okay ana sim aja mende na mfo ba ko em juba no ko ba no ono ko na ko say me bibia Ghana ni santini awas aswansin akuya magi o fa ni free na me pe microphone no no me pe twivo no na o percentage no santifo no na titimenti ma me di me free sire ba ono na di me ba ma me bena bot ma ono di me free sire ba tinu ani je ho so obe ware santini enti wo di santini ba ku fi aso ase akọ Nigeria ho e no ono nso koye dey ono die de ko ne de pata ono ko de madam fu pa onu aduane ma me nya di ono otaman ko fa no ono teacher from pon ke from pon ni akitwa to no ke from pon yo bonwum yi ni akitwa ni adi na chi ono yes adi no yo nyonko no yam nyonko te nyina ne te so se ke from pon so ne obaba na mu nyina am ko hia wo Nigeria ana mdimi yene ko ba ho na you know what na ala da phone su ye kunkwata ala mami ala ta ni bi ne ko ye kunkwata na kamera tin kamene ana jente ko ba da ja obani bufu ye no sisa samu ko anu ba no ko na am zene ne wadane ne wadane so
buy me buy no me sa de chire buy me buy no o de nyinsa na koma obi aje yomo sese kro mo eboga no de nyinsa na koma obi wan fa ma wo de mere aw afro na jama fede me se Ghana me ndamba bio no tu ye wadwen se wunsi Ghana bio me ba na chete na me ntamba te se first no na ne ye de ma wo san bae se ba nyine ana sebi de man ba sa so menino unya ni ho hawo ye dey se de nyame num de o mpenfo ne ka ye ye kokwanso ana me ka no ma me meet nen so ato ma meet nen se won ka na ya amti yi no mana yi na kamti ana metena front meet nen dabra na ma me meet o da wa ma yakọ be akwa fatabo o ko spirisa nen so ato no say man ko spirisa o man ko spirisa so to ayen ko spirisa o say o mara fo ja na me ma afede ma huni ka pop ana ka be free boost ana so no to free boost ana ora yanim de nancy break so ana pajaye ti pajaye na me sabo de ne ni pa mi sana wa kan ana na por akola ka yi me safro na me ba se me kan no na tom sado wo me te ka ni ma front door me da kota ne so ona mam nya problem e honne ma wani problem no e sha ase ko metini ko bofam te aje cha me da wa de cha ne me dana de cha na france mo ja from hin mo ba man pa ma mi chichi rob no na te no ana de mi yale ne ba ya enti ye den na sesei kura de e ko kura e no ana edidi ma ama sesei afri akura no me ba no me ba o den ka me gi me ai bi wa pa me gi wa ba yo hospital ma ko no nyezi enti ye ben na oba Ghana me ba Ghana 2005 enti uba ya no be ye dey itaba kaka na me no nya ba na me kaka no ko tema Lagos tema kuma magazine no for scraps ana me ko to from na pa wo ai atensanta chim ayo that is all o de car ni kunya ase de car to from ana me se ma ja kaka e me nipa kura fa mu wu ana Nigeria man fa kan kuma nipa Nigeria o 26 years na mtina on and so me bagana me banya agent nipa wu ana me ja driver ana fa na me aja me na so me ya de bia na mo me kwa anye ma ko be bia anye ya ko pum se afede ye du kota se sa du ko nto ya baka unze me se nyame yo enso hu hwe kota wo mutu am nim se ne pa mi tuntum na we kokona da bi me sa we kwa me enti sesei wa wabusuafo ni kumase ha wa uni yiribi wa baby a ona obabia obadnam unim baby akra ne nam enti wo ye der na survive ukumase ya sebi madam for ba kuno o sit down abo akwa office on ana me ko siesie ba kuno me ko tuna mo nti wo ma wo ne wo nti wo mo ye to prapra fo no bina wo mo ne anu mo bom kakaka na wo sit down se da mo dwe pa kan na se kwa da ka me kum kura me kwa to do when am si ye me ba this time tena me se me nya kapra simpo atekwa ma na kam ko sirem sesi ade pa na we hia wa wote ka siko opesa ukọ he me ko sirem me krom ukọ ukrom me ko garet mpane so ukọ garet mpane enti wo free efie enkwala abrim me ko ukọ even go more than back binampon na yo ewo ho na ade na ene sa bra wo free asantemam na akọ Nigeria ekoye ma wo Nigeria no wa me plot bi ansi nan bi won mase ya na asam no madam me mistake am yen ko even ko tama na me pama de no was ko tene mo plot wo na me tone
oton ye na mo polito so na oton ye na kana buy no kana buy yes am no kana calculate it kana 5,000 cedis so to ka mi no naso na sa de sen ka menwa enti se si ade wuti hɔ yi a wuti hɔ yi de wo hia wo pa ne se obi bɛboa wo na wanya sika sɛ wo de ko okuro me bra pani no me bra keto a odu me chise wo te me ko ka mo ana ja e da na mo ndi nyame hey ma investment human investment oye human investment kyerɛkyerɛ mu ɛno kyerɛ sɛ deɛ na woyɛ ka tɔbɔ hwɛ ewiase ɔho nipa papa sɛ wokɔ ahokyerɛ mu a wobrɛ yes asɛm wei a okay sɛ woyɛ nipa papa na woyɛ human investment wanhwɛ yi a ɛduru baabi a deɛ wo bɛdie koraa no ɛden wobrɛ that after am nyande dio unidi ade akyea ɛkɔbɔ 3 unidi matuma de adampo utumi kyerɛ wo yam kom deda akɔkora te sɛ sɛ men ko wia human investment bɛ na ayɛ kyerɛkyerɛ mi bi kyerɛkyerɛ mi mu kakra sɛ tama no me pama de no me kyerɛ kwala adwuma pa na wo kyerɛ nkwala adwuma me fa kwala 1 year 2 months 1 year 6 months na was upon no akira unya 2 years on no huna adwuma papa mo tina job money o chese me fa kwala me man me wadan me hada mi nsa me je baako ana me kwala baako dia baako na baako nsisa ya ho die enti me fa kwala mo dan wo me yeni susu ne aduane afia faago ti come ndimo adwuma susu mbama wo chomo ne se dwuma ne ba enti o ipama mo telephone mo London sisi ampama de o sa ya won kwala me na me ka kiro me wo sisi me tawo bi tawo Germany na something ka ya janka mo sebika wo mo he ya ka mo bomo di ye flamatia ne fra watia sa tama na opama de no atia ne fram to monim enti sa nkrofo yi a oboa omo ufa obi ba na wa na didi sika de obedie ba bi obeda na wa kyerɛ ne omumu bia nso nkae wo kyerɛ kwai even kwame pastor on na sam ne ya me ya kan no ma wan kan mama friend ma bisa na sam ba ko mi and no man me phone me fie wa na obi so abaye kuta me phone za na aba him ko na nsen ya o tu fie hwa na obi san ba hwimu phone ko me hu na de na nsen ya ene nipa na tumi aba ba hwimu phone de ko obi a wu hu na de na wo te wo ba bi no na korobia yan kan kesi o nipa na ba hwimu phone ne san de ko o du kokra na me sika kra 150 cedi na 50 cedi da so that's so me nyina ba o hwim ko ana ja o de anja endi se si a ba bi a wote no mensu onyonko ni fie no eye dodo prapra na utim dodo prapra se enwie se me ja bebe me dan kura se mpomandem enso te ho na die ne kan wa na nsen wo se nka pese wukun ho die ntia atia pa tike pa na mi hawra de ne kopo ha kuma sa atia me say die ne kan wo pa na nsen wo ye wadwen se nka wukun ayo ne too much because nem say ma baba blesse skra because sama no because say no ba ya ka me puni cha me bon cha ka on so ne mo so ne mo hodin so you to say da mabo mo bimbo me da for say mo bia no hobo me da ana me say me to abasa enso enehwe ya yes
Yeah, you are seeing the hawk. I said, their own semi, the American can be. Semi, we call Nigerian. This is the same things are liberal. We fought the BCCR, Machin Kakassia, my own collaborate 20 something of Nigeria. Ah, what chair almost kaka. Back of the crow, Yabo, says cargo, back 4. My sister will cargo 4. This is Omun Kami. Yabo, Tane, a friend. Oh, no, we're Lagos, look at say Lagos are never. Lagos. We call Lagos army tonight, ya confirm say. When free Lagos that? It's me call Kano, Kaduna. Nam call Kano, Kaduna. Onicha. You before Chrome, you before we could have put them power when you could have put them, can you was a gun for Gideon? So, Mutian Pony for. Sir? Ah, you bo. Now let a folk rather most radical. Naibu for no. Would you vote? No, there's someone a unipan, Chrome baby, unipan pano. If from NBC. NBC. Chrono, what up with Sophia? I believe you do you know ABC? Ah, yeah, no, that place no good. Opanyini Mohammed, my ancient baby. We hear what Jane say, Opesa Uku Krumono. Only when you were bushing a full bini or Makasaka Chrom Zabia, they say, dear. Me ba quantium baby a medrun di empese befi de na o ma ye o man kasa kra da bia o kan o tin kan man fo ka kira me bro o da bia me bro pani ne pa no onu kwa de o ba kwa 100 years o bra no ya onu da onyam ne mdine chi o mdine chi be 5 oh no anyi pa ya busia ne we sebe we ka 4 pe 4 nso nyina na sana ba ko e cha me papa chiesa me papa ntunkwane me na wo me papa nkunwa ba ko pe aw enti omo no a enkasa bio onum betumi aboa wasa befo akọ wunchi no omo nso kra ye mere omo kra de nte yeze mi nkode da wo ado asase de wo bi e do na oni fatlaza wo yede no ado opanyita hero oti ho sese ye yo ho efiri umofrase na ofri apa east e ba santimemu enso hwebeto ma utu free Ghana ha e call Nigeria o say free Nigeria ba Ghana ha ene onyonkodo do praprem na otete si e kase enkemere nsan na chi se clock ne nteke back ne nsan fa nkwachira e de pa na waya enka wonye bioda yes die pa se kamisa ko mo chi pa ko aya brand here but for human investment na kamenya bio ka wonye bio kamenya bio hey me se makwala na me kase me ba ya onko jumom na onko jumom na ite ono wa ye se tam ni fi be de o to trela nyina otiase otiase onimsa wo kosa ha we mu 100% onimpa 100% onim anso mfiu se de okroma na apesa okọ aya se me pasen kam ko sire ma bata obese okọ wu sirem dan se obewu o asanteba mu ha se mu wa me ka dam mo me ko na mo da bia wa hwe ya obewu akadem ho na tena za jumba na baba mtrimu na kwa nya papa hey nyezi o ewie ye ni asem nyezi mesi pacho mi ya papa ba ko bi papa no de me ye but obi a o tebe no mi spare driver ana me peka mano no fa soccer way o twi soccer way no twi beninu ona jam ana ko twi beninu na area boys nse maesika wa maesika mo onko onu so mo onsika ntakọ gidi onu oto nina sanam samno ana min for that one printwani one kan omu penene gangaria no o fa printwani bo pai o se o kofitv no dia one so okuno come boy me say lawyer for me no I'm fire foreigner papa no boy no tunyum music say papa say babala o yenuru
omu ku ne to so dabe onu na kuma bio on ne ku obi ana chi o onu ne mate ne kwa ba ko ne ba ko so jane ti nesese wo na wutwitwa gye no sana tia nti wase me fa lawyer for me no every ye ko kota just say me nyina mama friend 1.5 sana mi tuni ba bi ne ba wo e kura mo se ya no e guruma mi yanku e guruma ni wonu crown ka mi on kayo ka wa no sa kwan so anka wo dem dabi o ke be kuni bi na je as a foreigner na je fo ni ko kun foreigner bo kum Nigeria ni but my man lawyer no wo ho lawyers no to kuna ba bi se won say how you do this man tuna mo tro mo timi anku no na me try ya na mi ni ba ya en so no so nkayo okay o mo yemi no na super driver human investment me say atama me ke se me boa ka waze me din sikra meninse na je kro Lagos na masaman ska bio ta je shopping because no mo trashe so mo kuno masaman ska bio se manafo ko Ghana because uti wa manfo ko kun ono oba Ghana 1986 oba Ghana after na me ninja since the umbesam chira kwan no nim se na otabiate we don't know eye no pa yo manka sabiem Opanyi Tahiru Muhammad 80+ years na enawie se wutie me a wutie obi de na ode afa wo ho adwen asema papa wo ya kama me ra hopa enawie eni se baabi aduru no obese okuni krum ko na se beye no obefira Asantima mu ha akọ garu timpani no eno ne asem no endi sese wote abu akwa ne nyonko ne fie no eye dodo pra empoma kra nam enso ho no oda ne fon akokra na ni afra otiwe na ni afra o sabe mesra meka mensada mensayem ohunu hwe eno otiwe ne fon ekuta no kwabna ne atumi ateta ba behwim afri ne nsam saabre ni 50 cedi da so wahwim odekọ eto de bia otumi hyedem from anopa kosi adekye na oni di nti e basa na adwomone bani trim se ne onkune ho nanso okune ho a obeda ho apro onhya ase so wo pro nipa hu masemo papa oye bebrebe ni nyina masemo omo bo mo wo America me se boy ba akukura sesika human investment entimi busa ne se emre se ko na chibiemu a baba Tahiru die na nka wonye biemu masro ni pa o masro ni pa okay ai watra se sa mfie dumi en sa ko ni mfie du na e no se da bi sa do ye ba pani kura okokoko mfie du asan de akiri entimi so akokora e wo se mi wo ma me hunu na me ntumi ya me so ebia ne manya ne opami bi ene odi mirika ene odi na asem ebeta ayi se ne yire no oyemfantini edin adodo na ade frɛ no ye esi anti esi ene adodo na frɛ no odi asem no ebeda ayi e ma ye di asem no eba afidie so ya to yensa efrɛ esi echi so ekire ne famu se ne na etie e ma wo kan sa awade no onware emie ne se ne so onware dia onfa ne nsa enkoma bema no na bema no ene ne ho akura ebe na kakra ni ye ka asemi be bosome mi ensa de aba ene ye wa ha na esi ene ne sewa ba ko anim ni santan enti akura amane ne de omo abeto azo esi akwa aba bra wanim ohote sei ba cho me hoye oni ene okasa ya watu afri ukunu fie akotena dodo pra prem se o ma ukunu fie bio na yewa mia wunie mia mini wa wunie oba warefo a wote wa ware ase na ukunu woni fie na obesesa wo ne oma se dodo pra prem na obekọ akotena aden de ene hawo esi mia na mini masam wa na onim wasam
ma brem wabrem diemu wabre diemu ma bra asetinam be ma na asetinam de ebre how bebre yese na mete yakopon adum kwa se de ma ye nipa wa ye nipa ade first ndie na ye nipa na nye oba wo ne be mate oni ne wo sei me ne wo 5 enum eno wabrem ma 9 be makro eno wabrem anye easy o shaase bra na ma wododo sei ahyase na angaza yakopon ye bibia kye ya na ye hunu ahyase na me ne titan de na eden na ye haw enso na medical wo mbienu wa akire tina ma yesa sa de ametina ho so still na yati aswasa ya o me dum betimi ni wa akone akokire dan ya de kios na ne yeda na so ye fa ne bete wo ye fan adwuma wa aswasa renwe kwateso e ho na yete tintabudem ina me ne bobre enye yize na ho na ama menye mpedifo mo mutumi fo kakara ntime me yasa me nkwa wo si fie me se me nkwa bi ti ekire no me kwa na enye yize mame na fe de me nyo bi a me kama sama kire na me di ahoti di gya ya wale me kwa yale de na ye wo yale nensu yakopa adom no onim se me kwa kowu na nyame de wa kwan na nim se wo be ma no onim se me kowu so ekire na ankola no wo a aya me kofi on na fe de ohun se me abani pem ti ekire na wo ye na adwen se wo gene nsa kasa ne ngemu ne ye de awale ne koye no ena me wo fa no ka chense onko fe ne busuafo mla e koye na onko ko fe ne busuafo ma mabie ma ne se wo de maba ahai nti ekire na wo se wo gene nsa na me se sa de amate na me bo me busua amane de ye de tutututu ma ne ja me busua se sa de a won fa le busua panyin no ma emfa ma no na won hu kwan am befa so anka won be fa mfante akwankan won ka wiye no na sa atane ye bedi bronya nti bronya ni mu no na chesa mesese bia aka baabi na ye yesa sa de ekodi afinhia da na manka ya hwa nanka ya to so be man se da den sana na woji na mesiyo na mnemo wafa no mu dwene ho ya dwene ho na ya toto ne ma ne wie na mo wafa fra bo wa mane ya fo obusia panyin na ma ne ma ye bie ma wosi da bi woni obusia panyin ba dwene ho ti woni obusia panyin ba dwene ho dia wo mo ma wotam kakra wo fra ya wosi woni obusia panyin adwene ho se me wafa no emra no busa se na ma na wai wase no ma na ebusia panyin wo kwa omokwa no mo se mpanimfo no mo pese wo ye omo se nkwala nti saade a omo de nsa no ba bra me na ma pepanyin aka ho na me de aba na mesiwani na mesiwani okomfante to okomfante no na omo de nsa no e de man se onfa mra te menene ne kwadwendwene ho anura no se aha na ode me baaye nti ese yeba ne de nsa no yede ba nti me baaye amasama no ti sesei de oda so gina so se stay de won ware bio me wale awale de bio 14 years kwa me wale anka ma wale they say muntam te ye na di say utu free utu fifi on the 14 years no wa baje ni nsa na die na si ya aware a wo mpe bio wotena ho emfie du na nie ya be ma di 190 mu abeduru ha nsa na afi na ode ne nsa ekomani da bio me fi ni nchen koye no 14 years ni se na wo so won ware bio enti ade ntina sa abre no na wo mfa nkoye a afi na me pa chawo za me kan bibi so se awale na ahyase na ya koye no me mpanifo ka kire ne se wonu nu amfa busua bi ama nti won kɔ no kurom no nkɔ fa busua fo amra na omo ngu awale wahu de ade ne koye anu no omo ngu awale nti won kɔ fa busua fo amra na won ntira se na mo nka na mawom wan kwa nkɔbo busua fo na amania ne se mfie du na so mbipo de me kwa ma adwen tama ye fra me kwa de na me hu de me nka se wahu
One the asam na kosi. Ti sa na ase no. Enti na wo de unim say aware ndi agu. Meme de na minim say meme ne ntia bi won kan hwe abla woni me kofi o so a woni oba na te. Woni oba na te ho no me kofi o me mani nti me kofi o me mani wo a me ana me kodwale won ye bibia ye aduane ye bibia o. Me kwakura na me bia ma no chia no kwa won je me so da. Be ma wasesa. So wo enti no wo de ho sa akɔhye ha wo ma bro metu ma bro Nyankopɔn na aye ma doma menya ma ho ade am de besi ha no enti anya ade a ebekɔ bio ye hwɛ sei ye nka mumu wale sa oso awa ha oso anso gina mu ma wo papa nom papa nso na gye aware na aba ni sei me hwɛ ne ensa nka mumu ate awale ne de ma so bio Emasubio. Obi a woni ne wo mamu num no. Emasubio nkola no ko mo ngasa wagya wo mo bo mo bra. Omo bo mo bra. Wo emasubio mabre. Endi se dia nensa na wo so opekwa wale. Enti nensa no wo me ho a wonya kwa wale. Ina me de nensa na bra no nsa na wo ka kire me. Nensa ni ni. Nsa no wo se wo gye nensa na ring. Na ring nenso we. Eni. You don't so kire me. You don't so kire me. Ay. Ya sinankasa. Hey, Babro another yanti ano dada. Dabi. Ya kotoli nyina foforo sa ayadada. Ayadada nti akotoli nyina foforo woso. Hey. Woso wo ginti akotoli nyina foforo. Mempa manso. Enti ninsanie. Ne ka ni ne babru ni ne snap obo sa fansa no nso aha isi die eye obo papa nba ha no se die ne hia no ono kra die ensa no kae ensa no se nensa onfa nensa mre no na onya kwan enware na isi ba wono so die me pa cho metimi akasa kakra ono ana kan o sesese echire no kasa nsa nti echire no no san bo mebusuafo amane ya se wo hia ne bible ene ne kawa wo ye die ni infantini ono so ye nkran ni na aware se egu a se nsa ne oba so onware nsa no de ko se ope ene ya toto abra no ya boka atoto enti we nyina ya de soma wo si wa free infantini straight ene ba kumase a me wa fanu mpo kaseti ya wo mo sa wo mbo mi wa fanu ene ya me mfa dwato ansi wo so aso na ye nka mo awale ne de me nkɔ bio me wale bio awale ne pa de be ma wo ya wale de me wale bio na ayi kawa no ba de yesai akra mienu o se ye show ba bi ai se me ya nhyɛ me mienu na atuaso mienu na ye engagement ai se enti we ya de abo hu mienu ana de mienu embo hu mienu ehyemu mienu engagement de na posisi ono na round one na ye wedding so we de ani obetumi kura de aware foforo we su de ya mono kama ya mono onfa nware wa na ode be wa wa na obesan de ahyew ena bible den so pay kura sa ahye ho ode ba ye dey ode bo church abo church anso no abo church egu himbuku beba ode onfa pen nye dey ode chiro aya onfa chiro dey so okwa so na ebie mu a na wode atwo quotation be ye na wode atwo esi wasi wo pa o so wonu wasi ne bu na wode me ba ha nti me so masi me bu enti se nkanya ha wode ba e de anka abeti ase am na wale no podi anka me se me ma ye ma adwene dada me ya kan me se me nwale ba ha wa wo ko mu nso wuntumi nka krokra o men kama sam me nye ni pe bia me kama sam ma hu fo ni bi ni me ne safo ni nso wo mu wuntem o fo no anka ekume anka me ye wu mitri nyina tutu sa we de na odiwu sani o si utiri tutu ye e na men fa honhon no nso menye bio what se de meja ya nya fa anka nya me hunam me se ma ya kama on se uja honhon ntinam ka se nka adiwu no
uja ho no ho aya kama papa se say na onya sure say na ni da so ani on ni da so nyipo wa abo no no mfa nkama so o ma so tesi de baby oba oh sisi ade enka ye wa mempa bi oni suban okay oba ari achi ame akra enti ensane nie papa ne ba ha no o se di ohia eye ne nsa ohia ne ring ne bible ndi o ka kire wo ne wabusua na emu ma haidie o se ohia ne nsa ono nso ye papa panyini enti saa nioma no a oka ayese oba ne mfamre no a ye frɛ oba no ma oba ne nso ma ayete ase se oni na busua edi nkita ho ampani ampe ne wo bai ne so aka ho bi edi na chi aba ha ne hyena apunie ne baaburu nie ne ring nie o se opanyini no papa nkran ni somje wa ade ne mfantini me nso me ne me ho okay mompe ne mame ewa ahoma so oh ye frɛ ne sɛ kra Papa Mankwa Joseph Amankwa aka te ye frau na fa sese ya ensa oba ye de oba yi ba ha se onfa wa de emre ono yankopon adaroma ode aba enti means se wasem a wode ba ha no aye solve na nka ne ye musa opreko sese ya aba bedu ye nye de day okay wafa enti ne ye nkoso opportunity ma ho Kenyo na sai me hu yo na wonso na gado me so me hu ye yo boko na nakrobia me na mafra wu ya free hotek ya me ne wo ka sei na wasamo a wode beto ya nim efa wo yere antiesi se watu afri na ware fie emfie du nan ni akire nie maame no aye ne ho te se konongo kaya wono a wonsoa wono nso a wonfiri hom obi mesoa enti yemfre no ne enka nkire no se wohia wonsa no ena awia yi one ne soa ena aba yanim ewo teke femfia se yefre anu firi ha enti one na busua nyina kasa wei efri infanti straight oba no okuransa ose wadinki aka kire na busua for dada se wo ka ena obabro nso beje enti wode ne ka no atoso ede babro ne nso aka ho pen kura hye ho ede aba ha se onioma a wo ka se wo ginti ma wo ba ha no enioma ni nie opanyini yenye nioma ne dai yensom ana yenye dai ko bi ready me dawasi ana me dawo no abodwafo nyina asi emsa me de masem ba ho de betu mo nim se de wo kan ya ema mo so mo frɛ oba no na emsa mo frɛ oba no ben plan 9 kura mu ni wansi hoda but ya ni didi nkita ho ne ne wofa edi nkita ho ma ne wofa ne gitu mu se nsa no mo de beba me na bushia panyin kura ne wofa ne di ho nkomo ema ne wofa no gitu mu ama onu bisa ofre me ni wofa no frɛ me se omo sani omo bibia omo aye ready enti omo pese omo de ba na omo pemi mabusia panyin ni number na omo aye dey omo afre na msi o eye ko ni na sifo bi ntini ma me mfrɛ no enti me frɛ na time a omo no wo bre e de ma yen no na ma bɔ ma amanie na kyese ye nyina ye sim na ye kɔ enti dana me ne kasa na de chie ana me ne mabusia panyin ne kasa en mabusia panyin se o ye bi na sifo nti se we nu nso ba dia ene enka yenye no kwasia da we ye twa mu ne na wotwe mienu enu atwa mu dadaw that is kwasia da ne na wotwe mienu na ya sa sim enti ono ya se nko mo mra kwasia da enti kwasia da no omo ba ene obi akọ ba bia akọ kwasia da ndie obi a wo fie na nko ma yedai o ma hwe na o ma ka ana me ka kire ni wo fai ana ni wo fai je pin ye se yo wate ena ya mi aduma kwesi ada no o mbeba ana me so me frɛ no wo fa na mabusuafo no ka kire o mu se me ni papa no akasa no si kwesi ada no nti si a wagye atunti enya ya nhyehyɛ se kwesi ada ana mabusuafo yi se yo wate
ade cheme mene da me yenya ye kasama ni siba ya wade fiada ade cheme mene da na obey wo fa na san frame aka kire me say oni me kasa na oba no nso wo ni kuo mu wo da ni kasa na mo akire say me di onu oba na ba Oteke FM ho dia ensa na omu ni hu kan so omu di ko me kuo nti omu de ba bra mu Oteke fo no na mo de me nsa ama me Bobia, baby, I teach you about on your Jan, you could Jaya no. A woman said, my bush are 4 years, children near call and near call while Obani in the crew. So she has a Obana and a sea on Walibu. Our Yanon so a Nina Obana and Casa so and a mass our Jaya was flash echo. A Yamema Bano may Obani ba. In the nation of the Kahu, she are any ye. So almost in Sana Bar. Oteke tiefo ne Oteke abijafo mesremo me pamcho ensano mamu nyen wo ho omo mfra me ne nyina yenkohia wo mesumabusuafo ho na omo mfa nsano emre me mabusuafo na aka kire ne wo fa ne se ensano dis omo de bayi kuro mu ho ansana de ompese ombeye bia omo aba abeye ntina asem wo ho. Okay opanyite mayanhwa de bi se maami esi Ode no ba Oteke femfia ha meboa me ba cho ani oba ye no wadaro masa obeka ya amane be na obebo kire na nakrobia Oteke abedwafo ene asembeba de biatiefu nyina so obeka ya anana me kai ni tietie ma ni se oba no me bo na amane na otutu me homa me keka de opeche me o se ma me mfre ni biom ma me nkasa ni hu biom no Lady Batua Bejafo, Nigeria, Mobile na audience no abre me. Ama musumu di hu djuma. Ama yenya ya kasa sie mane wo fa no kwa gitu. Na me nim ni enti a o ma sa de nsana ba Oteke ho no. Sese ya Nyankopon ya dom. Botaye nti a ode maami eba Oteke ha no. Sebe yenim se abusua ni abusua wo ho de. Nanso mfie dunan nie. Ena maami etu afri na wari fie a wo wabusua o munyina mo kan ya ahyase no ankosi aga kosi se eba yanim ewu fie ha enti se ye de ano atombi na wonu mu ahunu se da bi de ye kan nso wom enti so wonu mo de aba ene adenti na ene wo megye na wonfa amane emfa mo wabusua na wei ni wei enye sei ni sei no ni nyina ntwa preko Kobia se ekoyesa na musumanfa ni bia ma mabusua no ana me mabusua panyin aka che ne wo fa ne se so omo fi so omo mfa nsa no makuro mu ha omo de omo mfa nti ya kwa de ya ni nisu biom ana ya mfre omo biom Oteke ono so omo ba no mi nim se omo ba ho ewi anope ya na efre me se oba na de nsa na ba ona me se o de men yin to omo fa nko yekuro mu Tobo ejate ade ba ko a me hwede se ukrom wo ho wabusuafo wo ho nanso still odi asem no eba yanim a ema ye de yano atumbi ema sese ye Nyankopon ada roma oba no de won sanaba sabe oni oba agya awade ne nsa maaya ana oba ne so agya awade ne maaya akoya te se de yakosensan emramu de na yesi agya awade na nso yenkotwitwa emrade ni mu awade no de sunsum no eda so wo ho enti se sa kokoye chenchina atwase ana agya te hoda so pe wade yenya yi na ne yenka mawo Krobia me pa cho eni die kwanso emse me di buo mamu ana tambia moto nsafrem wo ho a me ba but me nim da oba ni si hoda so oba no ba hoda kwa ke bia ye tena ase kan hu ba bia e wo so mu di nsani hia ye ne agi ya de but me dia me de batu gasa de ba ya mo de manu batu no de me nsana abre me e wo mebusuafo anim ana nsama obetena ya o kan ye nya Krobia ye se ye kan nka ba ma betwani ku abo nti mi se si ana hu nse de nhia mi biom se de ono wo kan no nti ono de omo mfa nsa no mmra mi kuro mi kwa mabusua panyin ne wo fa na ka bibia ama ntiase aye adwuma nti o de so mfa nsa no mmra mi kuro mu dia
ọmụ amamere mu no se ọmụ bọbe me jaya wale na beebi ọmụ timi ko jinsa me mamamere mu no enne beebi a na se ye babe me jaya wale a ye jinsa no bete wom se me de betu manim die enne eye ni die kwan so ena mosomo ne na akasa no no me di aba me ni na ka bia wo ne wo fa no se ọmụ famra mi krom ni wo fa na agi atu na me nim die nti ọmụ asa sa ho asade ba uteke from home. Okay. Adia ba kunso a obi nso nti ase ne se. Meba o eja taye dia wo kan dia yate ase eye ne kwa so na ya amamre kwa so. Na sebio ye kan se ye di wuramu a na wonso unim se abusua ne abusua wo ho. Nenso asem no ba betwa wa ha manyankopon aya adom sese yensa no ring no babru no ode aba enti wo de sese na wo ka no a kire yen wabusua fie ho no efa he ekuro be so omomfa nkosi hwan so na ne yen kan kire wo mo na omomfa nko asem ba de probia ifitema kom oba ni nim ho ọba ni nimo ana me so me ntina kumase ha me ni omunya na ekohia wo ho we de dia sania wo kan ye kase wo be kire ye nipa a wo mo mfa nkoma no na je sania wono nso ka kire na busua a wo mo kokpon straight ni ehunu se papa no ka kire ye se ye mfa nkoma na nakrobia wo pon enti ye kwa nipa no a eye na nakrobia o ka ye no ye de koma no na ye ho atoye enti na mi busa o se jatay na busia penyen ye fe no Johnson na busia penyen ye fe no Johnson ana ni wo fa no nso wo ni wo fa no wo na busia penyen ni number ni wo fa no osi woni number no osi woni me ma busia penyen no friend ni wo fa no ni di nkomo wasi woni free the phone so woni enti so wodu baby a wo ka so woni me pon hono okọ no ode ensa no ka no ene babro no ode kokoja wo fa Johnson e wo pon a onsa beka nyesa libaso ani okay yate yadase ai dear bay onso mfie du nine ni oya isa hwani enkamumom pempebio pedie bi wo se waka ni se on se da no waka no afidie kura so enam na ba no ma ye wo baso ene ma wo sesa wo yo mafi oni de man nkasa aka eno no wakan nya na sesi akura wakan mama nkasa aka na wan tes wakan sesi eno no wakan mama nkasa aka no osi abanoma no entia enti be ba nti na me jaya de ba de wo so wo pe won sa me na me de won sa abra de ba asam bio enti wo ba nti na ma wo ja aware no okay woni mabusua panyin Johnson minimo no na woni nipa na meme ho ade ye no ba osuma obofo ma ne be papa no ka ba bi nti sa papa we de onu minimo no na po ho no wonim na busua fie minimo na busua fie enti na me wo fa ka che ne se sa ade a won fa na busua panyin no ma na afi ne fon so enti won fa na no ma no fa ma no mo ne busua panyin nkasa no mo hya da wo mo de baba ina wo gi asam na tena so abaya na wo ho kakra gogo ho kakra wo gi asam na antiesi adanti kwa na wo pesa wo tete gogo ho kakra go ho kakra na ejatai no wo ngasa wo ade ba esa kwa na makwa kokotomi ade ya tumi fo na ya tumi fo akamante nkate yese wa ba no man na ama aware ejaye na ba anya ba no masam oni de anya ba no masam oba ya de no okoka na o me ba ya de no okoka on pese obeka oba asem me pa cho anya no nya no oka ye o so akrate aye wonu an lie ensan de me fa nkwa na fa nkwa chena ensan me fa nkwa na fa nkwa nya bedu kuma asere de me fa nkwa na fa nkwa chena wo se woni mama nso twe a wo be hunu me fa nkwa na fa nkwa chena
we dey any amonye ne of Johnson ne number dey kan kire say ensa no twatwa impotation bedru every vanteto aba be ka wo yi ha mensia ro na ba to ha enti we dey yiri yo ma wanyene sa anano obi dey so be send no on kan won send ni sika no ma no fo so en send sika ni na yiri nyina e be yakwa ga de odi kama from wo fa no na unya bro mafia ma me o se bon kan me fan send no na send ni sika pra ma no na me hon to me nsa na me send ni fo so okay so therefore say ye ka say ensa no aba bedru Uteke FM hatwe number ma me meba me se go ho kakra antiesi nka go ho a we nka ya tumi akam ntem asem amna ye kama go ho kakra mame ayi entiatiefo ya wahana opanyini te eba yanim ha oba yanim ha no ode ba beto yanim se one ne yire na gya aware oba ne se ontumi nware bio okoka na ba no masem ena oba na asesa ne neoma firi na ware fie akopɛ do prapra mu akotena na emfie du nanie oba no onfa ne nsamre na oba ne so onfa mma enti ama ye frɛ oba no ene afidie yi so saa da na nya asem ketwa maami akoma wosoro ne buafu enam si awura wa jai wa ware na wasesa neoma firi wa ware ase na fa be mansa eya agreement contract agreement no na de akoma na wo ha ne sai won fanko tie ka ye wie ye nantem woni na busua kasa emfie du na ye o ena abusua no ne so akọ emfante ena o matokawa o mato snap ato baabro no e de aka ho se ne papa ndi asem no ba ha enti so de aba ha na ba be ye seidi a ene ensa no wo mo de ba na chese ye de papa na de ama no eno na aba beduru a ye freja teya eno nso akwa yasem na wo kire ye kwan se ye ma ne mfa nkotemapon na wonko abusuapanyi Johnson ho no wonfa nsa ne nkonkoja enti adofo ne atiefo papai oba ha ena aba bewie sei ensan ringi ene baaburi yenye ne day fa wadwen kire mami wo WhatsApp voice note ye voice note fa WhatsApp ne so na fo adwen kire mami mesi ensan kai baaburi enam se papai de ba 40 years ni obey beso de beba so de aba ha ama resource aba nyankopon adom na busua hunu sa de na ba hotek de ya amfa nkokra no a obey ye betumi akosama no wasante ma fie kire se nya ne kwan so untumi nso nyi obi ba ba ma moso eno omo hunu sa de no omo de ade yi aba ye de aba wo se ye redirection se mfiri asantima mu nsankopon enti etiefo nsan baabro ne kai yenye ne dai yema oba no sene papa ne ka no emfa nkopon Mr. Johnson ho anasa wode asam na ba ha 40 years nie ade no wonfa manyame aboa no de aba yenye na ade ma no mo madwen kire mo sei number wo de voice note ne be fa so no eye 0536 22 2554 0536 222554 or the WhatsApp voice note ebe fasa number we so na yakan and now we na nam so me jai ntime jai na o say separation ba aware mo say oba no nso wanyini ya ya kra me ba de o ya den o me wale obasan aba ho me ba de o so o so ma de echi nti me ba ne ati ezi gogo na he so a on ka bi ba ne wo go ne ho kakra nana wuye ye penso e de bi mi je ya wade papa na ebo mfatu kwa nana ye di so na edum de so a se de papa na eba saswana okoje snap no okoje ring no any babru nana ti anti si watwem da do mesre mi nya baye anti si awala ochewala ikwa ko biyo achewala ni nana anti si so nware mate so adi kachire obey no ngo ne ho kakra na ebia ebeyiyi wate
pacho wadaroma ona akona wade no se no hyehyɛ no na se ka se onko na so kona so kowu a na ye ne dai enti so se won ware a papa so afu so se mayale otu se ogene nsa enti ya fa ne samre no bebi ekyekere aboa no e ho aso ne yesane no na anim se abusuafo ho eso wo de ba otek ha enti me da kam so se onye ne sa no bia nye free we nko ne emfie du dan ne die enti na mo nso mo tena wa won sa me pa acho won sa me kan si su se ya wale de gya ne ba na ye koye kurom ono no nkasa be ma ne ka ho ne ye koye kurom nti ye koye kurom no no ko fa me papa kuma na de bedi das ye na mo se we de ye fie nipa nti won ko fa na busuafo e fa na mra e fi mfante kwankan emu ntwe emu twe so ntwe bia wokwa ya wanko fa busua bia mfa na ama na be pimi saa mre yi nti ya manso na opese one metwi nti na mo so ma oje woni ama na mo so me de woni ama na bia na sa wo nim se nipa ne pe manso a won so watena kwa 14 years nti antiesi ekwa bi so no kwa papa ne se aware no papa we mpe nti papa no meje ne nsa aha no de ba nti o meje ne nsa ya fa se bia je nsa ye yi so what be bia ye nsa ye nti o meje ne nsa okay so woni mi say ye ntimi mfa ma ha abana me bi sa wasema enkunya coach mi mon coach wo kokoma be yina asema 14 years meto ho ma yale o mayale bisamsewa ewu na ewu kura de akire enna nyankopon aye ma dom na nyame honam se ya wo sa ba fa mi atete mi unja wari I was so jai na wo na se 14 years wo ba te wo wari won so te wo okay arofo ni ade hye yato amamo sene yato ma mo no de yato no ene be kire de yenso ye beye enti na me ka se monso monfa mo adwenkire ewa. Good afternoon because if you man you feel polar sipe your papa no dikan ka say adwuma bie pa ye penyi pa de okan man no ayin be jinisa no nko fam na busuafo se insa na odi ba ni no krobia etie mo pa e film program no we number 1 the whole Ashanti region you na krobia be dwafo me mo nyina aha awie me so me tie mo program no pa na me de me din e de Chris mo de ma dream anase minim de mo kakra me ka se ma me no emfa ensane enko be ma no abusia na busia fo ehu bibia na afi obekon be bia watimi akọ nge betimi aka na mo da Virginie amount from Shidem na krobia na beja for me mama ha se papa no se bi ohun se ne mpanyimfo ho e na ode ma me ba Otek FM so e ya fidi kesi a ho na krobia na beja for afre ma me ni na kasa ma me den se na fini kroma duru ha ti so de abade a onya no Nana Krobia, FM Sulumo de Blessing Test, Mikasa Free Post Office, Edom Post Office, we am Chia Kedu, Crucia Kedu, Gas and Moving Papa. Now, Mason can be some can say, Ampa, there will be Abusia Kain or Anna Mokes, Renia Basasa, in few do nine, Major Minsa, for Abusia for Brasa, Uncle Wick and Abu Vivo, Utek FM. Intin can be Poma, any anchor Abusiana Bakumi, Nukura Ishia, Utek one ma, we near Busia Dominion Necosia. Na mo jamonsa na bibia wietia e si ana wo se be hye oba na bufuo so mfa nko mu ton no case ka no kra no hwan ana ebo sa aka no what I say because aware na enye akomapam ene egu so what I say enti me stressing ka brantie na mu ana so wura no ene na busua no so be hiem e wo take ho a na nka egu asundwoma nka beboa na emum no so wo mesia na se ne obia mba meje ka wane nsa na ene mpacho mu bia mfa nko simansia museum ho na bibia mu da chi bia no mu nyoma wakofo ma de me da sipi na me hwa mo me so kamadua mo mfa ne san koma no awane kurum afise se be man na ngosi wa jaina nka mo ka so nja no kwan ndi se oba no so se wa ja be man na oso di ne san koma no osa ja no kwan biom bye asembe ba de bi na krobia na bedwafo me mamu nyina ha igidi se wonyame adomo bia hoye nyame enum no kure ni sister no so de nsane bremo na se bra no wo hodia obetime agye mu de ama no na se bra ni ho pa no de begya de
mesrem enya amamre no enya amamre nya amane mesrem madawroma onfa nkoma be ma no onpa ba bia be ma no wo na onkofa nkoma be ma no wo le fie ba bia wote se wogina ba bia di nkoma kro obetimi de amana amana yi na se wo so onsan fa ntwa nkro bosomponsa nko temade eno de me ne be ma no ya adwen yi eni ama no ensa no eni bible no ne eyi na wo kan onfa ntoa be ma no wo ba bia wo bia obetimi de akoma be ma na amana yi na se wo di beja mo de mesere mo madawo ma mo nje enya mo na mo koje aware ne ma ho be ma ne koye ne ho ade nti se oso onware bie mu na se wo mu gya aware a onfa nsa no onfa nkoma be ma no enya mo beda mo ase bidia no oba pa kire wa na krobia mema oni wabedwafo nyina adwuma olu na krobia ewe de mechia woni wabedwafo nyina medindi kisu ose upoko bituma from dalambo mo atafo na krobia sun we de be manu ebe senze ebe ya kamede kamene nyaade ufa so odi aba mo hono odi aba utake FM odi aba asembe be de wi meji nso nko ade adama asem ni hia nti ma ema ne bai be ya won senseni na oba no so nya na hoto nko damasi anakobia asante memawo aha enewie ye frɛ me Mariam kasa free oboase na nakobia bebia aboa ye che no hɔ na ye gyaa no senka ne krom hɔ no ahemfo hɔ enka obetimi de akwa ahemfie mo aka asɛm no wanfa anko hɔ senka oba no so no krom na ahemfo hɔ anka ombetimi aka asɛm no wanfa anko eno pagya ni mu nkranya tukuma ase mo credit amo de fro ba no ransa mo ye mo mbi mo tua asen otua krampo betua kakra na wejai nkaye esanse ni ye mu na nyina ye hyehyɛ nya ye say ya adagye a ye tie ye no nanka ye wedwuma di nanso ni ye pɛ bibi papa ama ye ho nti no ena ma ye nyina ye nya adagye tie senya ye de besua de ne de betu ye ho fo enti no se min Mariam nko adia ensa no ehwa na ye beja no sister no mane fa nko bebi amame enfa nko ma obia na bebi ope no nfa nko so ye sokora na yen se oba no na nfa nsa na ma senko musi no mu samano ahemfie enti no sompa asomdwe a oba no so na asem ode enti omo nsama be ma no ahemfie meda ase ensi nana krobia ka men kwa dia be ma no onye nsa no ha ya fi se ade no de aba utek no tek abo na oba no de ade na ba dia ono so de aba utek o de o so oba na obeje na asomdwe ba so kasa oba no nsa fa nko ba fufuru bi ade a ede mdidi se be ma na ebi amanso bi no opatwe ndase odishia beni ba ni okro me ha me I'm sure good afternoon. Bamja benifo na ebu bibisi bi echichira bua ne hwa ne san mesere mo papa no onim to ba no busuafo anko afa onim za busu ho no ma anko afa amanfra me to so nkonfra mra mfra mu bi ma me ne nsa na ba no so mra ma me gine nsa sa na tie kizo onim za busu ho a koma busu na asekan ya nana krobia me good afternoon mkaze fira ko pon me jindi Emmanuel pachoji sama no baji insano take FM ana we dem chacha bedwafo nya mamunya good afternoon akwa shoes ni so fly ana asen we die empanifo se baabi a chichira abo ana hwa na yesane no enti eya abusuani hia eje awawe ti se egu a ewo se abusua se hia na awawe no gu MC Otek FM station wono eho no ye nja awawe oho ho ye nja awawe oho ntino eye papa ne de na asem bedam ana makanya solution nti o se bibia atwa ewo abusua na ndamase Nana good afternoon kasefu expression media de dapa ana asem there me no papa no de e kam kwa enka ono
ɔbaa no de ne nsa no aba no ɔno nso mmra hotel ɔno ɔmɛgye no adeɛ ɛfiri sɛ ɛhɔ na asɛm no bɛwie nti sɛ ɔbaa de nsa no aba hɔ a ɛwɔ sɛ ɔno nso yɛ dɛ ɛba ɔno nso de n'abusua panyin yɛ dɛ ɛba na ɔbaa nso de n'abusua panyin yɛ dɛ ɛba hotel na ɔmɛyɛ dɛ ɔmɛgye nsa kyɛ sɛ ɛhɔ na ɔde asɛm no baeɛ a asɛm no bɛwie ase ne adwuma Nana Krobia, the man who obeyed for her. As some of Papa and the buy, would you be do canoe dine no wuntria? Now the police station, say police for 9 Kanamawa. Scan it to no police station, Wakwaji. And this went to me and your Nansa, that's what the upper dam. No banner than Sabramodia, any woman no majanensa. And yes, dear, any onins our baby. Odima enye yie bebi a ometisira abo no oha na esane no oka se nka omo family ni fie a ana se na ebusu fie a nka ho na omeko because omo aka son for so many years a emaka nti once a o check for the man atum ma na ba o check no o check for anhwe no monka because na minim se nka o check for mo pe asam no ne asomdwe mu nti the way papa na ka no mekwa menene ya adwen because we bu simple panyin we bu simple wa fa ni dia amma o take for no nti o take for dia mpa bia mo betimi aye bye bye nana asem ne de mo ka ne yie pa na me pese mi wodwe so efra me kwa brantwi nana mo ni adwuma pa mo ye esanse ojimu die no obu mu nti ena ode beda mo ti se mo nso magye amana mo ma ne mra magi ewo ho no mfa buo emma otek enne etiefo ne damase na Krobia awari gunkru oba no mfa nko abusuafo no na sa be abusuafo no be kase be ma no nko na egu awale abusuafo ni ma oba no mfa nko Nana Krobia, ya Lincoln, Mikasa was a year. Nana Mesre, Oban Mon Fanco, was the Berman Sikase, Omoko Numina and Kushia on there. The Umukodia, yet the year on Babu Bushia phone. It Mesre, a bear Oban Mon Fan Bauteko. And I'm using coupon Indias or the Amamunti, Macan we are, or Maginens and who take or Barnum Fanco and Fanco. Midasi. Krobia, yame come near your palm moy. Nana Krobia, over a yasama or can I had done to as my papa. When you said a bushing a penny no ever. And what the asam no baby jam. Now, as I was at that would be do 9, 77 as I said, bushing a penny no or pound of Betuniaka. I work. And this what the asam not brem not a bit more. Nothing, son about the goom when you media. Urano, also about more no baby jam. Now, maybe a madrin. Because a mamress was in some free her a couple. That is it. Okay. Yabobia fine. Yadamase. Yintumi more what they are. A money how. Ebrepem. Na I would have dear Munchia. Is it be a dear electoral commissioner? Hey, you went your way. Did you? Aquaba. Yeah, bra, with him found Sakura Gubi Bineso. Ne feel free. Why? Feel free. Your friend and Anacrobia and also, eh? Me pacho di Nipan do no. Wo would deem to say. Me pacho femiam. Sana do no anymore. Me pacho. Now, Dianca sad to say. Pacho femi duku ketri. Duku ketri. Pacho. Ketri free hen baha. Me pacho me free mem na baya. A mem. Pacho. I have mem. Pacho. Oi. Nana a mem my hene. And now we are Nana memoaha. Onkwaso. Afi Nana ya safo paswampa. A mem my hene kunti hene. Nana a we are once about moha. Modeshia ba kuna aba manim hay. Mem ton afri ba hay. Me pacho. The ordinary ba ha na yodie. Me pacho mikru. Ukunu.
Oda so te aware ase. Wejai. Owareo ana yempna. Mowoi. Dodo say. Enso. Oi. Wanyo ho ade. Na na how se be ma na wo nso ma wo ba ko anye 2 anye 3 anye 4 anye 5 sa kosi 7 anye na ade ajai an how down. Patron ha me na de wen se emla me hu no ana menene kwata na me ni obi na te wo bantama tina asase ten munyi tu hu me na o kae no tina me twetwe me kakra nte chire no na me hu se wonye ni pobonini na menene tina yin se be mo be fi nene tina ya fine echni ya so fine enti ye betena band ye san betena bantama ti eta risk was on na me hwe da bi na adwuma no ye mesin ti adwuma no so nkoyi na me fa nya ado na me tonton ti sister boy fe ne ya yes ewa ti no wana me fa ne ma ton a risk was de ubom di obi abe hume ti me ton ne ma ne sa na me si da bi se ma wo me ma mema 5 edi menti me fa me ma no so enkotena obi afi ti kwen me fa so ese me si dan bi me si dan tu be me so unkwa adwuma ba afekora na unkwa adwuma da ti mi ame pa na me ni udidi saa wa ni mu wo saa eti du se ye uji e prot na ye kosi dan prot ko mpese me hu prot no me so kura ko ye adwuma do kura ba me wo na abaji de bla sika ukwa otwopo ni nyame me wo na woji na wo de yakọ ti emna dan no uji na ye wie no na so ko bo profile ti ko bo profile we na me ne edi na me se me kwa kwhwe na me kwhwe dan no nkoye dan ni wie no ena wo fa mesifo ayi wo fa dibrafo be mienu ka ho na wo ye ti du se 2 years course no ekotena wo fa fie wo kokonye de wa wo sitie na mse de bi ne yenkotena wo sa anti sadan ye kotena won na wo se wo kotena wa ne wa ye nkaka aka na msiyu nti ye firi wa na so na wa ye dan bi wo krono ma bo hia ene ye kotena wo safu fie ye kotena wo si de wa na wo life sitie no enye na kosmenti dan ti dan kosmenti adechen ya na osa woni man ye kotena mu ye kotena dan mu na ye na kaka akra ba besia me na me so mota me peja blocks ma wo ye bibia wo dan mu ti ba afi onko adwuma da me twija saa anikefo de obi ani me semisti mame me twija saa na me de ahwe nkola no kram don go school kwa woni mo mudin am de ko school chisi am fra upiti ye ma nko bi no a wo ye nkora no ho ntale ko nto bi mo ni nyina ye me because me nya ko fa nkora na bente se me brehwe nkora ti me hwe nkora na sa ti penyi no na me ma me wuye me kwa yi me ba na de wa bona ma ne ti apai ti nkora ni hu wa amerika no ma dwan enti me bewe ne nyame ani me hu akola ne se de na ne ti ko ntokoro da mu mi bufu papa se me ko china tu no no ahu de no ayi nti no ka ya na me hwe akola na no hoton nti afa de cheze kwan ofa so ne metena fie no me ne nwonya adwuma de wo besi akasa eni do besi aye ni nyina no me de akola ni ti ma yedin na me te ho na me de me di pa hwe akola me hwe de wo ye eti mi makoja na no bua menye kakato mo na wo nkwa adwuma se ama sa wo ai satam na cement ye 35 o se ama wo kakra fa ma yenkoto bi ni fa ma ye dan de ama ba penyi no da koto no de aba eno kwa kra ichi kakra so ya asem tini nyere maka cha kwazi wonya abotare e ngakra enti akora ne ye ngakra ka sa ni yesom ni e we yesi na we yesi ti ye wie bibia dan no e wie ye no ye wie ye dan no aye ye besu ye bobosho no ena ntokwa kakra bi besi ti me fra me bra se me bra amra ti me so me ka chen se ada asem we ada me bra ba me busuafo besi asem no mu me ja wale me ma me ewu akam papa enti me bra me fra me bra se wo mra no meti asem me bra amra me bra ba ya abe me ya na me no mkwati nguruma me abe me ma me bra gina wasa ko me so mfrem fo so amekoem ko na me bra so gina ho ti sa mane se na me ba akire me bra se me ba akire me bra no frefre mantam wo fo no be ai o mi peja samana no wa sha asem no fere ko holu me bra
nam sa na asema mebeka unim asem kra mebeka wonso akoholum bla na mbla nim seja me awale no me wale ntino wanti mi anye abe ma ne hwe ene ne mso mi holu boy no mi holu no so peja me e ma me no pa na mso me bo no ma no so no pai ti wane mi si no penifo ka che o mo se de bi de wa de ne si kon se ma mfirifie wa na me ka se me tena wa enye papa na me firim ko da me ba kono no ti me di be 3 days 4 days na wa wo san so frame na me ne ko hia na yedidi nkoma na o ka ka me se ye nya ne antwempa na me se da bi na ade ye atwempa na dada na ye da me se nya me antwempa mintimi san no wontena bi ma de wa ye di de wa ye me bra pa de mintimi na antwempa na ento wontema wontena bi enti free ho no e free wo no eno bi atene baby be ma na me yale na so behwe me a obetimi adi babushafo atam saa babushafo amoblanti ono aye no pharmacy akora ne be yale be pra shikuro bet akora kitikiti be afene fan obetimi adi shikuro searches ba kwa ma no one day timi hwede o ya be ma ne ye nani susuma me nam se da bi enti me call me pe bi kwatana ya ti ye kakra me nya baby na kofa enkwala no fresh of ba ko ka ho kofa enkwala na me nsa na dom koy just aka me man ne fa ma no mi no ne kom koy ti aka me man wo ne me man no so no won hwe wo mo penyi wa hwe no sukua wa hwe no me am twi ja no di wi school do to su me no me na ja school do to so ja school do to so ja school ki se ba ko pe na ko school no ti emu wana na me sa ko ba me ko ba de se me no ye fa me no nya aka ti me ko ba na se me ti kwana no de mato wa eche de nkola no eti kwana no na me se o medi na wo so ti na me no wudi nkomo titi emu me so wa bayire me o bayire me be ma no o bayire me satam na maka bu mana me pa chone nkan bu se satam na me ko o te o baby na me te baby ti wa ba se wo be hwe wo ma kan be hwe no nkola no mususha ti me se me hwe nkola ti me bae no wa no o bayire me to boyire me se me da agro bi kwa na oni mi di o me hu so wa fo wayire na wodi wayire no wa fo so me yire me sei wodi wayire ni gumanum fe de wodi bi gumase me so me sheni kana take me di no wo yire me ana me so me petre me wonti sa me yesa na wayire ni gumanum di bi gumase no ti ade chi me kodru mi kroma menum nyina na abubo pumpunyan ebi ko ho me pa cho bi ko atene fa so anase ewura ahwa ankasa se wo yire menti meme prena meme yesa no wodi gumanum na che se wo sanso abie masese na mhye skirt to abie na ade no egum o tene gu so eti ma me ye na mi kodru nti di 3 days na fe na mintimi ni di na manu ma yekuru mase so mintimi mfa mensa enko se mko ti se kwa mtia ni se dwo so dem na mjo so ko ya ana mase ye me ya oyire no na da na yi acid wo mu ana na mako wo mu wanum nyina abubo opomponya menum nya abubo opomponya okay enti die na asisi se ya nti amo aba manim hayi sisi ano na me ko yen so me de meniama kakra bi gugu ne me pes mo no gugu asa ja emu adwo ma akotana ahwe me man ejo ne to no me da me ko hwe no wasese me ntoma no toma mo no na gusu hwa ne me pes ne me bag ne me pabo ne ko me ko bisa na ozu ohun nti na ano na me san ko se me ko hwe nkwala me ko ya woni me ntokwa gigiri na wo mato abebi so da fie na no ekwa na no afedi abemai ene me ko na ene ma so me holu ni sei eti ma wonu na me twe no so twe me na ene ye nyina ya buru ye ho ti ya buru ye ho na me ho sa wa wo me ade apima abeso sei na me ti me twe no oburu me wo abenso na me so aso ni mu ne ye nyina ye te koda eho ena o mo ye no patapata se a be ma so de no ba akosese asema obeka sese nyam kunkura nka nche ne se ko ngome tontwene dia nanka enye papa kora ma no na me me bayifo ti se mpese oba na bayi no obetuma me na mba panyi so no da tene kromo se oba no so ye pete amen na ni kenkuno ma wo bise obia se oyi misi eye de obi ankora kora no mo de friend enti mpese aba ma no oba na sa di no da to me ne mba no so no o mewe no onyi mfiri so na efie no so ya ye no won chamfa me de ma me de to so bi so no wono na bodua se meme fa be ma de nsuo nya no abodua me ko 7
body adodo say say me fa be man so nya be man na mom do on de wakofo oba say okoye ne ho ade be man o se wo fa oba be ma de a nsuo ni nya saa be ma kro no ba do no de wakofo oba okoye oba ne ho ade adana asem si ko de oba ba kran so mfa ma ko de ma be 7 na be fio ti say de wanya foforo no oba ko wale be ma ne ye friend say say ni pandodo na mo friend kwa mesi ba oji so ka Mr Papa and the ka obi abehunu kwa mesi ana Mr Papa mpacha ya wote he wote eni nkroma na ofri danche boase ene ba santimemu mpacha isi a ono age na saase wani nkroma eho na no mpese wo behu no ehwa ehwa na ogigi wiska de kobo profile mo de share dynasty ya yes ya ni yetim na we nyina bae oda sopo awade mpacha de ba wodi ehia osisi ya ne se onye dey onfa me chef mama ena de ebiem na fesu beye na wabo me no ne me niam ayira no eduabo so medan enti so wode wayire ni bigu ho mpacha wode wayire gu ho ya wayire wo no twen no de wayire me pa nya sa asem ketwa so akoso fubo o se me bayifo enti ni ompese obetutu baye ne mame okay abusiafo se mo amodi mo aso ate afenso wudi wani ahubi mu meme binu mo amodi e abusia ba ko mu ma mo be pewon ene wonya ho so ba no e kama nko ade I was so wonre no no one in the friends no mo ko challenge no ba we de merry no es na unnem se sabusia na wodi kan ko fo ba wo mu no enu ama na sabayo no free monhwe abranti omudi kan bo ne kokko wanti asodin wanti o ena hwe de ne ato no hwe de ne ato no mu meme mu fantu mu ho pa mu fantu mu ho kese pa obebi nso sana mebi nso aye nya mema kwa enti sa story e kuma ema ne meme nyina mu fantu mu ho kese na nya sadia hwe wo die ebe to die anhwe wo mom na obe wona se bibi ebe to ti fa story fetu mu fo ni ehwe nya ba yi su die ye ma me otum se adeko asam no akona kasa akono ohun ade ayi because oban fiti prekopa meka se o jawa we enfa be ma ne kawa ne ne shinap ni we enfa ma ti mema no se mu ware emma munya botire ma wo musiesie wo ba no bu wo a wo mu so bebia dress nice ekwa no be de onya minya ko ye mi oda me nchen na sanka medane to ho mesika enko wo yire ho na oba na oni ne tse no onya oba fun so wo mesika ekọ oba no ho a ne ho be ye fe kra chen o ma hu omo no story se ni ya shrink no me pese me kasa ebe ye tintin kra na papa yin so obre pa akwantuo ena ma wo yira ne ba akwantuo ya be ye esiesie yen enu anso na esa ha yen the story fetu hu kese pa me do besia me so be subscribe like and share for mama sabia videos ba me bia no so benya bia de ahwe. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.